Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla an-nikah wa harrama as-sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fima bakiyah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala wa akhusu bi dzikri murabbi ruhina Kiai Al-Haj Khatim Abdul Azim sedari Pondok Pesantren Al-Falah Putri Kepang Bangkalan. Fa insyaallah beliau masih di tengah perjalanan. Alladzi a'zamtuhu wa akramtuhu. Salaripun simulja Kiai Al-Haj Anwaruddin, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Membaul Ulum Telaga Timur. Alladzi sami'na wa ata'na sam'an wa ta'atan. Ajunan simulja Kiai Al-Haj Abdul Razak sedari Tanamira, Sabtina sangat amul jaki torngagungaki. Salarepon simulja Ustadz Musa sebeten kaula juga sangat amul jaki torngagungaki. Salarepon simulja Ustadz Abdul Syakur sebeten kaula juga sangat amul jaki torngagungaki. Tidak lupa pula kepada aparatur pemerintah, khususnya pun Bapak Kepala Desa Turinbara Engki Kadinto, Bapak Haji Nawawi beserta staf-staf epon sebatan kaula sangat hormati. Salarepon simulja Sahibud Dakwah Engki Kadinto Tretan Amri sekeluarga sebatan kaula juga sangat amul jaki. Para masyayikh, para kiai, para ustadz selain sabtina tak bisa nyebutaki asmaipun satu persatu, namun abdina tak ngurangi rasa hormat da kesedajaipun. Hadirin hadirat para undangan sesedajana sebatan kaula sangat amul jaki. Di awal permulaan ini tiada uraian kata yang pantas melainkan kalimat tahmid alhamdulillah sebagai tanda tasyakur kita kepada hadirat Allah Subhanahu wa taala. Sekadimah badan kaula sareng para junan sedaya dengan berkat rahmat dan nikmatnya sehingga bisa bermuwajalasah, bertetap muka dalam satu majelis dalam rangka yaitu resepsi pernikahan antara Nurul sareng Rajiepon. Mudah-mudahan saudara Nurul sarang Rajiepon itu diakinah juduan ditunya kantos pagi nang akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawatullah wassalamuhu mentermuka tetap ke atorah dan selarepon Gusteh kaula sarang para ajunan sedaja engki kadinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalaban pengarap mentermuka
Peten kaulah sarang para junan stajah ia kuah ummatah terkengingah sepaatepon amin amin ya rabbal alamin. Hadirin serta para undangan yang kami sangat hormati, kami di sini hanya selaku pembawa acara telah kami susun sebagai berikut. Acara yang pertama yaitu iftitah bi suratil Fatihah, merupakan acara yang kedua yaitu pembacaan tahlil bersama. Sedangkan acara yang ketiga yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim bitawani, merupakan acara yang keempat yaitu sambutan dari sahibil hajah, merupakan acara yang kelima yaitu mau'idhah hasanah. Mau'idhah hasanah yang pertama sekadimah al-kadintoh badi ya torakina sarang selerepon simulja Kiai Al-Haj Anwaruddin Sedari Telaka, merupakan mau'idhah hasanah yang kedua sekadimah al-kadintoh badi ya torakina sarang selerepon simulja Kiai Al-Haj Khatim Abdul Azim Sedari Kepang Benggalan. Acara yang terakhir yaitu ihtitam bid doa. Sekaditoh badana susunan acara seperti ilaksana kita neng saat malam mangkin kaditoh. Maka untuk tidak menyia-nyiakan waktu, kami memulai dari acara yang pertama yaitu iftitah bi suratil Fatihah sekadimah al-kadintoh sahibil hajah ngosokanin da selarepon Ustad Musa atas selarepon abdinah ngaturaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngereng beton kula nikah sareng penata acara ipakon memimpin Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa abaihi wa ummihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Sayun lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila al-anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i sholihin wal ulama'i wattabi'ina muqarrabin ila sam'adin aksabandiro wa qarabati Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali sultan ya sayyidina Syekh Abdul Qadir Julatani wa qasulillah ahli kubur minal muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat usmakun riman sama al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan Saibul Haja Pak Nurul dan sekeluarga dan Nurul dan Rajinah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Wa ila arwahi jami' haula'il marhumin wal marhumat. Ba Nursida Lake, Ba Nursida Bini, Bukasi, Bu Sadrija, Pak Sadrija, Mbak Adhima, Misli, Makun, Saiful Anam, Muhammad Sukron, Nur Saji, Bunadin, Nuriba, Mbak Pete, Anna, Budima, Rahman, Mina, Juk Sompat, Ibrahim, Haji Abdul Aziz, Al Ustadz Marzuki, Pujuk Durin, Pujuk Langai, Pujuk Lemper, Butija wa usulihim wa furu'ihim, rahmatullahi ta'ala alaihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Wa ila arwahi jami' haula'il marhumin wal marhumat. Jumah Nayem Maslahah Surah Sayuri Riman sama Bu Rama Rima Marim Romina Rogisa Tempek Haji Yehuri Bu Rempah Salim Sariman Marsuki Marsudin Nurimin Nuriwan Nursiba Haji Muksin wa usulihim wa furu'ihim wa ila rohi jami' ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat aina ma kanu min masyarikil ardi ila mawaribiha barriha wa bahriha wa ghafarallahu dunubahum wa sallamahum min azabil qabli wa min azabil akhirah syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه. أفضل ذكري فاعلم أنه قوله لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يفقى ربنا ويفنى كل شيء. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد نبي الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله حمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا في الدنيا والآخرة اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين في سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين mentermuka kencerepon tahlil fi furu ipada Pak Asram Gusti Allah dak sejena seampun ipatehai sebut kele mentermuka kenging maghfirah sesempurna dari Allah pun setuju banget para ajuna saja kenging sukan amin Allahumma amin summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلق لكم من تراب ومن آياته أن خلقكم من تراب أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر
ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
وقودها الناس والحجارة وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa ankihul ayyama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'ah yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syaras sabab man istata'a minkumul ba'at falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj faman lam yastati fa alaihi bisiyam fa innahu lahu wija. Al hadis atau kama qol. Amma ba'du. Para alim, para ulama sesangat boten kaula amul jaki tulung agung-agi wa akhassuh bidzikri kepada Hadratus Syekh Hadratul Mukarram
guru kaul istijah engki kak dintok Kiai Al-Haj Anwaruddin, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Telaga Timur sesangat beten kaula amal jaki tulungaku ngaki pujukan kepada Hadratul Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Khotib Mas Abdul Adim fa insyaallah makin ki beri perjalanan kaul istijah wajib taat serta ta'zim. Bencukan kepada Kiai Haji Abdul Razak beserta Ustaz Musa sangat beten kaula amul jaki. Bencukan kepada sejejenah para kiai beten kaula bisa nyebut asmana satu persatu, namun beten kaulah lok ngurangi rasa hormat ben ta'zim epon. Bencukan dek setujuna para sepuh, para nom ada setuju seampun hadir undangan beten kaulah, baik undangan umum atau undangan khusus yang berkenan hati isa menengking kak diuntoh setujuna beten kaulah sangat amul jaki. Dan tak lupa pula kepada Bapak Kepala Tisah engki kadinto Haji Nawi beserta staf-staf epon sangat beten kaula amul jaki. Punjukan kepada sahibul dakwah, sahibul surur, sahibul hajah engki kadinto Tretan Amri sekeluarga sangat beten kaula amul jaki. Pertama-tama ngiring kalau setuju isan makin kak dinto amuci serta syukur dak keajunan epun Allah subhanahu wa ta'ala sekak dima Allah ta'ala isan makin kak dinto sekesokan apareng pasrapar rahmat nikmat ma'unah dak kaula sang aja setuju sengke kaula sang aja setuju bisa berpartisipasi, bisa muwajahah, bisa mujalasah, along polong aki pangki tur aki lengki dalam rangka walimatul arus Ananda Nurul Huda putra dari Bapak Amri bersama Ibu Maskiah dengan pasangannya yang tercinta yaitu Laonenggula Tuti Haryani, putri dari Bapak Sehri beserta Ibu Munidah. Semoga dan mudah-mudahan mempelai berdua senantiasa dalam mengarungi rumah tangga diberikan oleh Allah sakinah mawaddah warahmah dengan iringan doa barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'ah baikuma fi khair amin amin ya rabbal alamin. Kadukalepon salawat dan salam semoga dan mudah-mudahan terlimpah curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekak dima beliau seampun kosokan apa yang suri tauladan contoh dek kaula sangat sedajah dalam kehidupan sehari-hari khusus dalam berumah tangga yang disebut dengan nikah kadintoh. Semoga dan mudah-mudahan abdul nikah seampun laksana kika dintoh termasuk dalam pada beliau sehingga kalau sedajah gila diakui sebagai umatnya dan mendapat syafaat dari beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Katalah kalena beten kaulah isaan mangkeng kak dinto minangka mewakili sahibud dakwah sabesurur engki kak dinto Bapak Amri sekeluarga. Saya pertama matos kelangkong dek setujuna para masyayikh, para kiai seampun hadir nyempat aki waktona ngadiri undangan beten kaulah. Bencejenah para undangan, para sepuh
dia ada setuju walaupun dalam keadaan celep cia tanggi celep cia bisa hadir isat makin Kak Dinto Peten kalau sangat bangga bahagia Kak Dinto sebagai Bapak Amdi sekeluarga matos kelangkong secek rajena bencukan matos kelangkong secek rajena dek terjena pula tangke saampon episibu peten kaulah baik bantuan searopa obeng dana mulai berduma lemes apen toh peten kaulah dalam melaksanakan acara isat mangkeng Kak Dinto peten kaulah matos kelangkong secek rajena bencukan matos kelangkong juga seabantu peten kaulah baik bantuan searopa dana bantuan searopa tenaga bantuan searopa pemikiran karena tanpa bantuan daripada setuju tidak mungkin kaulah sebagai sahibat-sahibat dakwah sahabat surur Kak Dinto bisa merealisasikan bisa melaksanakan acara seakati sak mangkeng Kak Dinto karena dengan bantuan pun setuju peten kaulah bisa melaksanakan acara sak mangkeng Kak Dinto bencukan mato tak langkong mari berkhilafan dari peten kaulah dari sambutan tamu sekorang sopan torator sekorang perjuga kota bertempat sekorang layak korang luas malap celep ki celep ki ibaba ki je becah berarti nyon seporang setada besar karena peten kaulah sudah berusaha semaksimal mungkin untuk nyampurnaki benar acara mangkeng Kak Dinto cuma Allah Ta'ala nakdir sak Dinto kata pepatah Arab al insanu mutadabbir wallahul mutaqaddir manusia hanya berusaha yang menentukan hasilnya Kak Dinto Gusti Allah jadi walaupun Kak Dinto peten kalau seporang saya tak betersepon cuma peten kalau bisa males setuju nah pemangkin nah atau bantuan nah banyak setuju cuma tua kinda Gusti Allah kalau berucapan jazakumullah ahsanal jaza mudah-mudahan Allah saya malas saya langkong saya mudah-mudahan Allah saya malas kalau kenceran saya sampurna amin amin ya rabbal alamin mungkin Kak Dinto sekedar sambutan dan kaulah karena suasana menabi abid korang perjuga kelap tanggi boleh kau tahu diri tanggi karena semakin kau acara mantan anyar jadi mantan laju kau tahu diri lok ning bid abid tanggi engki sekak ini sekau ni mantan laju ni Kak Dinto langalai ke mantan anyar ini lemalem Kak Dinto sekedar sambutan dan kaulah orang lebihnya on sepora ihdinas siratal mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratil kurama, para alim, para ulama, wabil khusus selera Nasimulja Kiai Haji Mas Khotib Abdul Azim Khalili sedari Pondok Al-Falah Kepang Bengkalan sebutan kaula saja hormati sareng takzimi simulja Kiai Haji Abdul Rasyid simulja Kiai Haji Imran Jazuli simulja Al Ustadz Musa simulja Ustadz Abdul Syakur
sareng sejena para kiai, para ustaz selain sepurana betul kaulah tak jemput asmana tung situng kelaban tak ngurangi rasa hormat sareng takdim dari betul kaulah da ajunan saja. Para sepuh, para undangan setuju, hadirin hadirat, laki bini seponom, muka-muka setuju, kenging kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, bancukan materi kengingah pangaporana dosa barokah along polong nang pengajian. Amin. Juga dak simulja Bapak Haji Nawawi sebagai kepala desa Turin Barak sareng saja pembantu ipon dak saja napatun kaulah sangat ngormati sareng ngaku-ngaki tak kalep juga dak tuan rumah sahibul farah was surur seneng malam mangken kak dinta mabada acara walimatul urus seera miyaki sareng pengajian iki kinto Bapak Amri sekeluarga mater muka mantan sedua sareng Allah Subhanahu wa taala itu tiaki cuduan selangkeng keagungan foto se abror setaat de orang sepuh, taat de guru, taat de ke perintah pun Allah Subhanahu wa taala atau syariat sebekta sareng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para simulja saja sebelumipun boten kaula ngiring ngajak dek pancenan saja supaya kula ben panjenengan kento tak lupa selanjutnya enga jeabe kak dinto iatur sareng Allah Subhanahu wa taala. Dalam aturanipun Allah Subhanahu wa taala sepertama kula panjenengan saja paringin sehat paringi beres kong langkong paringi rezeki nikmat sepaling raja engki kak dinto aropa Islam sareng iman kalaban bedana nikmat kak dinto maka boten kula panjenengan kak dinto salanjeng wajib asyukur muji da ajunanipun Allah Subhanahu wa taala kalaban dabuan dohir alhamdulillahi rabbil alamin. Karena syukur kak dinto situng lalampan sesangat mulja manabih kelako. Karena Allah taala merintah makon dek setuju kabulana pakon asyukur dek kanikmat separengaki sareng Allah Subhanahu wa taala. Kalaban sabu la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Manabi paringipun Allah paparing dari Allah Subhanahu wa taala arupa nikmat odi nikmat beres sehat selamat paringin rezeki dadi orang ahli ibadah kento syukur ni kesitung kelampan sepaling mulja dawuhipun Allah Subhanahu wa taala bekal tambah kabungaan kajemberan kula panjenengan saja. Sebalikipun manabi pongkir tak yakoh kanikmatan dari Allah misalnya pun aromasah nikmat kento oleh na TV akati orang usaha pas paringin hasil sukses pak aromasah kekuatan usaha na TV
kadinto sareng Allah Subhanahu wa taala edukanin anika Kiai Rabu alhamdulillah nggih ya alhamdulillah Kiai Rabu dadi kula mangken lo usajeng lajeng deki matur nggih ke matur sekone bae kanggo ngiseen gini kah karena nikah ampun Rabu Kiai alhamdulillah ahlan wa sahlan bihudurikum ngereng ya torna lagi boleh sepak lagi mungkin sampana nikah Mas Khotib apa rem nasihat dek panjenengan tore estoaki perngaki materi keinginah manfaat ngaji jadi semuanya saja abali boleh dek kemantan sedua secara pokok pun saus tangki secara pokok pun kule pun panjenengan ketu abini kinto seikateroen sakinah nomor 2 mawaddah nomor 3 rahmah tak sekentu lagi seikateroen sakinah mawaddah warahmah sebahasa turina sakinah kento orang laki abini atau orang bini alake nikah tujuan sepertama nikah terus nyaman terus tenang neng tenang alakoh ibarat orang ngatani tenang munggu orang ngajegeng neng perdagangan tenang nafsu juga tenang nikah nyamanah sakinah jadi artinya orang ngabi ini nikah kanggo nyari ketenangan udi egi menabi pakasar supaya nafsu itu tak liar ngerti liar sampean egi ajalan kasaki orang bini ejeling kabi nafsu lah itu mau pengkir lagi ini kenyamanan lo tek tenang bila ampun orang dia kaduan raji tenang jak beda orang bini nikah lalu keburu lalu parlo ninggalin orang bini lah karena Roma abe ampun andi jadi sudah gelak itu bagi sarang penyambut kisah awaddulil basar orang nikah mun andi raji orang laki andi bini orang bini andi laki bisa aja ke peninggal bisa aja ke maksiat tengal lo ling celingan kalake na orang lo ling celingan kabini lao nikah paling rajin nikah mun ling celingan kabini na orang paling
sekenean orang bini. Nah, mon ke aciling orang bini kan ada rongaro lagi. Kiada rongaro. Kula ben sampean pas ijelen entar ke pasar, entar ke kemah. Otaba kompolan ka tikento. Mon reng lake kilabur-leburan siling orang bi. Temu bi kancah. Aciling reng bini ka keke. Lalu bisa mungkir lagi. Tapi ni ke beni kalau bi lebih beni bini naor lo erwar lagi. Kilo salah aki. Leng palagi dukung. Ya mun cocok ke engkau singatara mun lo tau roh mana. Tak sedekah. Lagi. Tadi mana Nabi ampun rajih bedah lakeh bedah. Nikah orang nikah aghadulil basar. Bisa aja geh maksiat itu tengal. Bisa araksah maksiat tengal. Nikah senomor situng. Nikah perintah di Gusti Kanjeng Nabi epakon abi nikhle nomor situng kini nikah male bisa aja geh maksiat tengal. Sampun agedan rajih abek la tenang nikah lo sampurna keterangan gelek nikah mun tak dege mawaddah caipun mawaddah ni kecak Arab mawaddah ni kecak Maduran patang niser selake niser ke bini niser kala laki patang ngargain patang sopan patang amul jaaki. Nah, tapi lo gampang pahmurode teng tagi reng bini lebur ke lakeh niser ke lakeh ngalem lakeh ni kalau merode teng kotu yombeli reng lakeh kotu ngombeli nabri berlombel ke reng bini malah reng bini nikah ngalem tahi lakeh yalem pelak lakeh yalem praten lakeh yalem sekenang tahi. Nah tahun yang saya bitong lah nikah mawaddah biasana kanggo yalem nikah orang laki kudu oning burle orang bini. Nah, orang bini nikah burle lan semale nang kui tahi lan semale nang angkui mon semamaken la karena sejeje. Orang laki, orang bini lan saling nangku ini kan lebih biasa teh. Kulaku merah rek narek biru. Lemalem bisa celeng. Mon lamba itu mau orang nikah. Cek nyaman amri orang turin. Oh mon kelambian biru juga. Sarungah soklat aja biasa na amri. Lagi. Orangnya dan sebulan lu atekan. Wong sampai kulaku makan kada kenteng. Kulaku merah sing mari duhur soklat malam konsengan pengajian kelabi pote lareng bini kisah nikah orang laki kudu aja ge burna orang bini se ngangkui alen salen le nikah orang laki kudu telete tahi ban orang bini mun orang laki oleh angkui yana bernah lebur tak lebur nih kecek sampai ecan nih, lagi, romane cale, oleh merah apa mana? Engkau selebur berdiri semerah kak, selebur sevirung kok. Nah nih kak nyaman lah termasuk lo kote saya, lagi. Ini mana melaki merah pada tak cocok, tuli alam, lere iya deh, sekelangkung. Kok lekar cek kelebur kelabi merah ni padahal abang lo seneng mi angkui laku beri tedung angkui atana angkui manja angkui malai lekas bet apa lah betul tak lah beli lagi sebiru lagi angki juga banyak boleh palapan orang bini ni kan banyak boleh betul kan bernah lagi sandala anak ini kering telake waktu usaha katina apa sebisa mabunga orang bini ngelembeti angkui pertama lagi ngelembeti ang model lencak lah tak urusan nikah lagi lelok nakin soro model lencak tapi mau ke pasar
entar ke pengajian, entar ke oncengan, entar ke mantan. Lah nika orang bini nika biasana napa koduh andi angkui seberi lo ketela orang makin terus ganti anyar boleh. Lah tadi mun laki nah sanggup bi reng bini nika alem keleburin niser. Nah nika buruh mabeda. Pas bini dah pakai yang tanyakian dia kelampi berempale. Potong kelampi. Bada terlalu lusin kau cang. Lu yang mung dia kok lalu sama dia kelampi lah dia buku yang kue kuah. Nanti. Jarang kiknya raja lo kira kikir tadi. Lo kira ki benih seneka. Ki. Tadi. Kila nikah. Omber dari belanjaan, omber dari kuyang kui, pas boleh omber dari tengka. Tadi dari orang laki nikah kotu aja ke tengka. Se nomor situng se paling bulja, yang kini ka aja ke tengka. Cek sampai napa nyamana juk telanjuk, akaduan debu, se bisa aromasa sake atena orang bini lebih sampai namanya mana sampai budebu se aromasa nyake ya atena orang sepuh lagi tahu mana makin orang kan lah bojeng kapi tadi lah bojeng kap apa beda kita bojeng bedeng ki ngucat ada banyak. Oke, pola malam terawihan ini kalau sepek ya bong. Bulan puasa malam terawihan orang yang terawih masjid lo sepek ya bong. Ketika lo abajang bisa, lo abajang. Para karena deki compong atrawih TV ke wallah alam keng pokong lah osam orang berjemaah. Ini kan ada nih pakai miram yembong lagi nyaman nggak boleh cengkok lo jam mana kebenaran reng sepona senikah. Nah ini kecek tekem cerok nurok sampian lagi cerok nurok pak ngocak kabini lah le apa kak mang kaki jual bojeng lah kerja le cerok nurok nikah lagi cerok nurok anak le bekim pun lelos anak kini keboy deki kapan anak kini ka isilingaki langker apa jeng dides langker bektona wong lowong maca Quran awiriten deki reng sepuh tak lah ningalin langatela dutang mantoa hoso langker engkau lo teman apa jangan langker sila karta hojeng nah deki tak lebu tabu tibi manto lo usah rok tadi lo rosak pengarap mawaddah kasih sayang pada lebur antara laki bini nikah bisa sukses dahi pahnur telok menabi orang itu ampun kapareng sakinah kalaban rezeki secokop kalaban ibadah sampurna akhlak sae nikah deki pah datang paparing Allah Ta'ala sianya marah rahmat nikah kempang saos tanggi melelekas mari tanggi kempang saos rahmat nikah sampean paringin soki usaha lancar wal jual lancar atane hasil banyak abek beres sehat setretanan beres kepi antara laki bini rukun pas agaduan nak foto kapan lah hamil mun hamil pertama nikah makelah benih bejani di ngakikan dena biasa dah yang laki nileng ko pengen kabus lebih ini nah bawa dah nileng ko pengen kabini nah kabus lebih ini nah ya rele amu nyikasam atau orang ngocak apa nambahi kopeng itu seru tambahi kopeng le itu
tak kok ada kopi lagi. Okey. Lang ni kat makan lah ngomong tinggal lo apa lagi. Ni kan nambahin gila sifat mawaddah nikah. Sang den samang kan nambahin napa? Nambahin misra. Lagi. Angki. Nah, jadi lagi mon kaparingan ndak foto pas besar Allah Taala nak foto gila iparingan sampurna laki genteng bini ratin kapan lebek tona ngaji pas ibang ngaji atau ocak ngoreng sepodu dua pas sekolah tunduk sekolah lagi loteng jeleteng beda nak kanak makin nikah sekolah nikah makin pinter nak kena sekolah makin banyak pinter dari mah lengaling dari Roma na mangkat tapi lo sekolah bedeman kiman deki kapan bekto anak kancana mule pada nuruk mule apa ada nih kan banyak iku apa tapi leman terlok seni kah ni kecil sena alam lo bisa lang-lang tadi orang yang sekelima bojeng orang yang sekelima bojeng istiqomah orang yang sekelima ngaji ongkuan orang yang sentar ngaji tengyeleteng nikah kangku papa ada lo bisa jadi kalau kan lesena alam makanya bedaki pengajian sebagus ingat malah sajian istiqomah selok bagus ingat malah bisa mila bagus makanya sebuaki gelak barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'ahuma fi khairin itu aki mantar tetap bisa alako kebaku kangku selamat odi itunya ben sampai akhirat jadi mantar muka mancan sedua kenikah sareng Allah Subhanahu wa taala dua kijuduan selangkeng paringin jember oding jember rezekenah jember sebedena ban jember ibadana kalaban istiqomah amin Allahumma amin jadi sekentoh sebisa yaturaki mantir beda manfaatnya nikah karena bekto ampun lah semu malam punten lo cek malam yang semu malam tadi okay. Alhamdulillah bisa ngaji mantir sareng Allah Subhanahu wa taala paringin manfaat ngaji barokah ngaji banjukan paringin mantan sedua khususnya nikah kaparing kajemberan dunia akhirat amin Allahumma amin kuleban panjenengan saja mantar oleh pengampunan dosa dadi sejauhnya kanggo selamatan odi dunia sampai di akhir amin Allahumma amin seporana takwa beda keluar motor nyon seporah akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan nuhassilu biha durriyatan thayyibah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna jitinabahu. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim.
Astaghfirullahal azim. Amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala, para masyayikh, para alim, para ulama, khususipun Kiai Haji Anwaruddin iki sebatan kaulah muljaaki tor ngagungake, dan juga sahibul farah, sahibud dakwah wal walimah, engki Kak Dinto tuan rumah Amri, Bapak Amri, juga nan sedang berbahagia kedua mempelai engki Kak Dinto Nurul Huda sareng raji epon Tuti Haryani. Saya kedua Kak Dinto ebedati yakin cejuduan saya sejuduan saya pakai bisa terus arang-sarang dalam kesayan sampai pakai arang-sarang surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Saya pertama alhamdulillahirabbil alamin, ngereng sami-sami amoci tora syukur kehadirat Gusti Allah taala. Alhamdulillah malam mangken tina sarang bada panjenengan seteja bisa Rabu dak Kak Dinto pepangkian cekak dimah badan walimah Kak Dinto eki menangkah syukur reng sepo si ampon menjuduh potrah-potrahipun, potrah sarang potrahipun si Kak Dima Kak Dinto aropaake nikmat siraja karena nikah Kak Dinto dabuake sareng Rasulullah termasuk sunnah. Nggih, dadi tradisine para nabi Kak Dinto engki anikah. Nabi guru abdina Syekhina Allah yarham Syekhina Maimun Zubair Kak Dinto nyebutake cek tandena orang muljah nikah monabi lageduan raji. Serat melarat orang lo andi raji nikah pakun muljah. Sejo muljah raja seraja katina apa kerajaannya mon lo andi raji nikah apa dadi aib. Kak Dinto beliau mendepak dalam situng pengajian cukup aropa nikmat si raja neka orang mula agaduan raji pola nengki kelak neka mulja mon orang lo andi raji mulja ada remah teban beliau cek bini bae lo andi lah neka teti aropa aki nikmat si raja bagi teretan artinya iki Kak Dinto Nurul Huda iki Kak Dinto aropake nikmat sekotu sokoren bentuk sokor katipan apa iki Kak Dinto kelaban muasyarah bil ma'ruf sebab saya ada buake nikmat sekotu sokoren iki cara nasokor iki Kak Dinto memperlakukan atau menggunakan perkara Kak Dinto otabah nikmat Kak Dinto dalam ajalanake ketaatan dak ka Gusti Allah. Ki mungkin gelak lampuan singgung sareng beliau Ki Anwaruddin cek syukur Kak Dinto lakarlah penting khusus lebih dalam menjalin otabah membangun rumah tangga Kak Dinto syukur cek penting rajah manfaat. Melana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melan pada ulama si ada buakin napa nikmat Kak Dinto mon esokoren bakal tetep lo kira elang nggih an nikmatu idza syukirat qarrat wa idza kufirat farrat. Nika kala penapa la in syakartum la azidannakum tabuna
Tapi menampian andi raji situ ngasokor benebah dadi dua enten. Meneda neka maksudnya. Artinya nikmat andi raji teka asitung menabi sokor neka atamba engkine kah? Atamba rasa apa? Rasa sayang, rasa neser atamba lebih mangken menabila keduan potrah atamba neser atamba beles. Ti alako kadang kepikiran anak bini jauh barek jauh temor saya kayak lebene mbok boleh mun lambak kini anak niki napa bingung didik saya serwaki embu mungkin mulai gaduan potra saya pikir anak ini termasuk napa bentuk rohmah. Para hadirin para hadirat sesami muljah. Nah ini arupa akhir apa syukur reng sepo karena tak semua orang kenging nikmat si Arafah agaduan raji. Gusti Allah apada akin rajih neka artinya juduh azwaj bahasanya zaujun neka artinya pasangan aslinya. Jadi reng Arab neka kadang ngocak zaujun neka bisa laki bisa napa bisa laki bisa bine laisa li zaujun itu ada kalanya mon sing ngocak bine kiloan di laki berarti mon sing ngocak laki darah masih mon sing ngocak laki berarti loan di bine sebaliknya mon sing ngocak bine berarti laki bisa jadi kadineka. Arupa aki nikmat si raja dengan bukti napa Gusti Allah kadintoh ngangkui lafat khalaqa dalem mengibaratkan atau mengungkapkan tentang mati. Jadi mati ini kemutlak di tangan Gusti Allah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Termasuk dari wa min ayatihi termasuk dari pansenapan ayat utabah tandeh kebasan Gusti Allah an khalaqa kadinto ebadiyakin lakum kangkui panjenengan sedajah min anfusikum dari panjenengan sedajah azwajan dek kan pan berdepan nabarah rajih atau berpasang-pasangan. Sami ketika Gusti Allah Subhanahu wa taala menggambarkan atau nyeritaake tentang mate. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dadi orang mati ini kesobung oneng. Bila napa ares napa sebabnya napa nanti kadang bada orang si sake abid lo temate bada si orang segar bugar kan kulak kunang ki ngare mare neka ki makane sape pokoknya sebareng sehat ya sehat namun secara akal kilo bajen orang neka mate tapi akhirnya mate hari itu juga sete. Jadi kula kenging cerita dari reng sepo. Dan uniknya cerita kadinto ini terulang boleh. Tiba dah timin reng sepo atau mana cerita esitung bakto di hari yang tenang regen iki. Compok kadinto reng sepo kerabuan Bu embu kadinto Rabu, assalamualaikum. Akan di orang panik. Enggak di orang panik. Reng sepo akhirnya keluar. Bener apa Bu bocah? Akhirnya matul lestari kadinto matul. Abdina anu kiai. Abdina keduan menjadi lampon sepo. Lesongkan awon tahun. Lotik sae lotik keparengan beres. Abdina tero nyoon malam-malam kiai. Kemoga menjadi abdina neka cepat nambah cepat saya sake awon tahun atence tempat ki akeme tempat lo bisa ali kuli sekali mon la kelero ngangka neken kuli silo kuat ya paham pona napok mungkin dari sake tak kerja pah napok oh engki ada sarang ring sepoe parenge napa malam-malan pakon mau surat Ar-Ra'd.
neka mau saki ampian oneng mau Quran iki oneng jai neka mau sakin seting majading sampean lastare Kak Dinto insyaallah menabi bacain Kak Dinto mau nabi orang Kak Dinto majadi sampean neka paringe beres maka menapa paringe engkel beres mon lo paringe kepastian untuk beres maka paringen engkel napa sedo entel sedo nggih mon beda kemungkinan sehat paring cepet sehat mon sobung kemungkinan sehat paringe cepet sedo akhir engki kiai sareng abdi ya malakina orang Kak Dinto akhirnya peleman akhirnya oleh telo are orang Kak Dinto abeli assalamualaikum senang telo are sebelum Kak Dinto assalamualaikum panik patepak Kak Dinto assalamualaikum menika cek bunga na Kak dari na bunga akhirnya sebuah keluar udah apa boleh bu milakan to boleh alhamdulillah kiai apa Kak Dinto menjadi la sedo jepo lampun oleh telo are Kak Dinto berkata jepo lah neka bukti aki cek mate neka napa hak prerogatif pangeran artinya tak ada orang yang bisa mengganggu gugat mon bejana mate neka bila sobung si one bada siki ngoda la sedo bada sila tua lo tese elok setan. Jadi syarat mati itu tidak harus tua aja bon orang. Nggih. Nah neka sami, sareng juduh neka sami. Kadang jauh. Napa? Kadang nyari jauh, nyari ke Jawa, nyari ke Kama. Juduh lo mangki. Ternyata Ibu Dinaro menang. Saya kocak juduh Kak Dinto. Napa? Murni haknya apa mutlak badan nang kebahasan Gusti Allah badan nang genggamannya Gusti Allah kilo bisa cocok kaki juga engkau ratin pola cucu bibaang si ganteng belum tentu juga abdi nantoman mangki keterangan di dalam situng kitab Raudhatul Muhibbin Kak Dinto bedah situng pasangan saya Kak Dimah silake neka non gelenon lo ganteng si bine neka good looking rekan ratin si bine ratin tapi karena pinter reng lake neka akhirnya napa si bine neka epos-aposen di si lake lale rekan cano ada bu si lake ke si bine lale bang lo seker pikiran polan se oleh engkok jepon si penting baabaan dia mon ilmuin keberadaan singa ria insyaallah masuk swarga arah apa mi daya Kak ida iya cara nah mare carana bingko male baabaan engko bibaang taka cang orang secara dohir lo cocok sekeran baabaan neka bisa dadi juduh si tembus sampai ke swarga darma carana Kak cepon sini silake aja jawab baang pabanyak sabar ya pola na baang oleh angko sedangkan angko insyaallah bingko pabanyak sokora pola angko oleh baang tetune termasuk napa hubungan saya rahmatin sareng Gusti Allah termasuk saya sebutake gila sebunuh kiai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau nabi apangki atau ngaonengen salah situng dari sahabat Kak Dinto araji anyar keluarga bangun keluarga Rasulullah mesti aduakin apa barakallahu lahuma barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin kisi kocak barakallahu laka ki mungkin untuk silake karena la nikah lam huruf jar lam Kak Dinto kebanyakan digunakan untuk hal-hal yang baik akad nikmat moga Allah apareng berkat kebeeng dalam kebaikannya dalam rezekina dalam keturunanna sedangkan wa baraka alaik ngangkui alai Kak Dinto
kadinto yang kui perkara se kurang sae ka abe mungkin aropa keropeken aropa ekonomi se napa se yang ke korang cokop atau korang lah wa jama'a bainakuma fi khairin ni kebanyak nggih khairin ni banyak intinya apapun kebaikan neka lah termasuk khairin ki termasuk neka termasuk kompak kedua laki bini kadinto sisitung napa sisitung kadinto agensi untuk membenyak sokor sisitung agensi untuk membenyak napa sabar karena judu neka sobung si mirip plek neka sobung saya kocak judu neka saling melengkapi. Para hadirin para hadirat jabatan kaula muljaaki ki termasuk rajana nikah dalam fadilana engki kadinto orang anikah kadinto ampon apa napa ampon terjaga sebagian apa dari agamana tabuha kisareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nakaha faqat hasona nisfadinihi orang si ampun araji kadinto ampun ajageh napa sebagian dari agamana falyattaqillaha fi satril baqi maka takwa sampean ke Gusti Allah dalam separuh selain karena pintu maksiat nih kebeda petok pintu maksiat nih kebeda petok setuju petok lah bengah maksiat minta beda beten beda maksiat selebet labang si anyamah mata nanti orang kan itu sobu lebur rek-lereken lebur tepen beda si aropah dari kopeng orang kan itu lebur ngidingakin napa perkara selok sae lebur ngidingaki sanrasan dan lain-lain beda juga lesan air lebur napa benih lebur merengakin ya kah ya tetisi ceramah dalam majlis sanrasan hasanah umpamana nggih lebur rasan bada se nomor sana apa ponan bada dari tabu nggih dari tabu kemudian lestari kadinto tanang akhirnya napa aku lako mokol aku lako mungkin medeng dan lain-lain lestarin kadin toh badan apa kemaluan lestari kemaluan buru kadin toh sokoh sedangkan maksiat si paling inti nih kang pendorongnya yang kadin toh kemaluan timangkan sebun Rasulullah mau nabi ampun araji maka apa qad hasona nisfadinihi karena banyak orang markeun kemaluan kadinto orang akhirnya alakone maksiat si maksiat kadinto bantu kelaban tanang polana non gelanon pon lebur polana binene kuda orang akhirnya apa acarok bekal kuda orang akhirnya acarok engki kadinto aropa akin apa kemaksiatan seemulayaki dari napa dari kemaluan makanya nikah aropa aki nikmat serajah aropa aki penjagaan abe sebagai penjagaan dari Gusti Allah ke abe penjagaan serajah dan banyak ulama-ulama yang belum sempat menikah banyak juga pada situng cerita kula taman maca situng kitab ulama kadinto termasuk min kibaris sufiyah menabi tak kaler ki asmanah Syekh Ma'ruf Al-Karhi ini termasuk ulama raja dalam ilmu tasawuf si jelas kadinto wali pola orang tasawuf ini kebiasaan zuhud waro pokoknya sebarang si wow bisa orang tasawuf biasa tim pada situng orang
Pada waktu itu amempeh apangki sareng Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Kemudian pereksanin, ma af'alallahu bika. Kenapa Syekh Ma'ruf Al-Karhi se eparengen otabas yang dilakukan sareng Gusti Allah dak kampanjenengan. Orang kadinto jelas penasaran. Pon Syekh Ma'ruf Al-Karhi kadinto terkenal wali termasuk kibarul sufiyah. Kemudian Syekh Ma'ruf kadinto ajawab, abahani Allahul jannah. Gusti Allah mabenangaki, maoleaki kengko asor masuk swarga. Al jannah tadak ke swarga. Walakinna indi hasrotan. Tapi aku engko andi situng kegelisahan. Andi situng ketak nyamanan ate. Se kocak hasroh ni kaki gelisah. Napa? Mun kocang reng compok beringsang. Napa? Beringsang bingung lelok nyaman kapti. Wairo annani lakin indi hasroh. Pai terusake dakhaltul jannata walaysa li zaujah. Otaba dakhaltul jannata bener. Kharajtu minad dunya walam atazawwaj. Engkau keluar dari dunia artinya seda walam atazawwaj ben engkau lo andi bine. Nek sampai napa? Sampai sekelas ulama sekadisa nek iri ke orang-orang si andi bine. Makanya neka termasuk nikmat sirajah. Nikmat sirajah kadinto yaktena sarang mantan lake esok koren eki kadinto bentuk sokora kalaban estoh ke si bine. Begitupun si bine karena si bine juga ne juduaki si lake ke si lake sareng Gusti Allah neke juga aropaaki nikmat. Kemudian para hadirat saya juga perlu diingat dalam ayat lain Gusti Allah adabu wa ashiruhunna bil ma'ruf. Maka kotu reng lake neka muasyarah ngapolong reng bine gelek kadinto kelaban sae. Imam Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu adabu aki bentuk muasyarah bil ma'ruf neka salah situngah napa? Alar rijali ayyatazayyanuna, wajib kotuh yang atas reng lake atazayyanuna untuk ngelakoni aden-den reng lake kama yuhibbuna akati seneng reng lake an-nisa ada kereng bine napa anta ayyatazayyanna dak ka aden-den reng lake reng bine reng lake kau tujukan arabet ke abet bisa. Bener pak, polana engkau pokok reng lake je wajib beri nafako, pokok bangakan, pokok bang lo kelaparan, kelampi pokok lo dapat de. Punten lo cukup sekadinto. Termasuk muasyarah sisae engki kadinto. Aden den reng lake sebagaimana seneng reng lake nengale reng bini aden den. Pada situng sahabat tabi'in cerita akih dalam masa Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu kadinto bedereng bine entar Sayyidina Umar mematul ke Sayyidina Umar, ya Amirul Mukminin pokong kula telak kebi laki kula kocang arah apa sampean mi telak kebi laki sampean lo ning pokong kula telak tore bantu aki dak remacaran kula male telak sareng laki kula. Air bingung Amirul Mukminin kadinto bingung mek romoro bedereng bine lelok kuat. Apolong bi lakine lelok kuat. Are Amirul Mukminin Sayyidina Umar penasaran terus nyari solusi akhirnya olok lakine. Akhirnya rakan kadinto yo olok. Faidan tumadaan mendadak rekan lakine ketika datang kadinto dalam keadaan saya nah bagi selok saya setuju
Mun lelok kerabat obung lan apa? Ladek kedek do nikah lek era la engki kedeng cek saking yongso kisah tombu jagung. Nah, saking yongso tombu paetamani jagung nih ketombu dan dari apa? Dari lelok kerabat. Era sarang Sayyidina Umar orang gelek pakon cokor obung perapi pas pakon mandi. Lastare pegenteng edun-dunin pole kemudian rajin diikani. Kama bari si kocak lakine tero metelak lakine ka abang ya sorokan nak si bini. Akhirnya ketika si bini datang ngetele si laki air tombu pole. Artinya kadang kita harus mengapresiasi seneng reng bini ke abang ini kebeni hanya dengan bene dengan kenceng alako punten. Kadang dalam bentuk-bentuk ketika dinto nika yang bisa napa nombuaki napa saling belas, saling lebur, saling neser. Jadi malah kesenangan antara laki bini kadinto bisa terus terjaga. Bahkan mungkin sampai hari tua bisa mesra terus ki alhamdulillah. Benekun tepak nyaran-nyaran melolo nggih. Tepak nyaran-nyaran melolo. Bama tepak nyaran-nyaran si bini disilake anyara polong ki oleh sebulan 2 bulan. Si bini cukeme jeding bade luar Roma, lo bade nang Roma nah. Si bini takok kak, engko takok atraki ke jeding kak, wak petang pola naki leduk mare ceno-cenan bocah. Oh iya le mayo. Apa sinjak mun kabeang bocah. Pola naki ki anyar apa sinjak mun kabeang le bocah. Iya mayo kak senteraki bi HP na silake. Si bini HP ni center si bini HP ni takuakin pajungakin bola naki nyaran si bini iki semua napa semua lagi manja ya akhirnya celing ke langit anyar mare toron ojen langit mulai terang si bini dagenda atanya ceng manceng kak aru apa kak bintang si paling terak kojang si bini silake dengan suswit aja jawab aru bintang korte kale sinyambiang ko bi kake paki ke swarga niki mon ki nyaran oleh 3 bulan 4 bulan 5 bulan lain boleh ceretan silake lelesoh si bini mulai benyak saya pentah ka kelampi ruah ada kodungah ka kodung ruah ada kelampina ka bedek tade ka nase tade pokok sebarang bede saya pentah selake alako keng rezeki kan lo tergantung lako kadang lako nasara oleh nadit titik kadang lako nak rokokan lebede sing ngateraki pese bi rokok nggih air oleh 9 bulan 10 bulan oleh setahun canreng semangken anniversary nggih anniversary ngak napa bektoh setahun si ampun elebeti sebagai suami istri. Air si bini mulai napa jam manja ke laki mare bekto napa aduh are kadi lambe tepak nyaran ceno-cen napa ceno-cen lep lemalem pah petang boleh pola cek minta atar boleh kejeding ing lambe ki nyaran air si bini abele kak ayo kok atraki kak apele duya jepon lagi nah lakin mulai napa mulai les apele ma juga angko atraki kejeding kok takok salah peteng ki lecen senterakin aduh yo mayu dane kale kesu bilagin lesong akhirnya jalan UTW kejeding rek nah pahala stare nikah engak boleh si bini tireng bini ini kadang kerong dah masa-masa tepaki nyara mon reng laki kadang mikiran leja iya kadang dah nih kereng laki tapi reng bini ini kaki jalannya majepon makhluk yang paling halus hatinya dan akhirnya boleh kak aru bintang cek terang bintang apa taya aru bintang token kau jangan si laki mandi kak iya ro bintang token si nyepa amatan kaki jika pola nana balalas
leleso. Tireng laki ini kadang kireng bini kudu ngerti ki ya. Artinya ada waktu-waktu tertentu sireng laki ini kalau bisa ya cek deh nih kene kalau bisa. Oke, makanya dari saling melengkapi Kak Dinto juga ada hal-hal yang perlu diperhatikan nih Kak Dinto, saling ngerti, saling melengkapi. Insyaallah saling melengkapi, saling ngerti, mungkin Kak Dinto siap bakal setiaki langgeng rumah tangga. Para hadirin, para hadirat, iki badan walimah Kak Dinto si paling penting iki Kak Dinto untuk aduaki mantan laki sareng mantan bini. Kemoga Kak Dinto berarti sejuduan sisae, sejuduan selanggeng sampai akhirat, sampai jannah. Paringa anak soleh solehah, lebih abdina sarang panjenengan sedaja ampun ngelakone napa pasah dalam bulan Ramadan si kadimah dalam bulan Ramadan Kak Dinto menabi orang apasah maka dosa na seporah sareng Gusti Allah. Man soma Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambih. Sedaja dosa orang si alaqo sedaja orang si ngelakoni pasai dalam bulan Ramadan Kak Dinto dosa na sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala Kak Dinto seporah. Maka dari aku orang dosa baabean dosa na baabean seakan-akan akan dilahir kembali Kak Dinto insyaallah sareng Gusti Allah gampang istijabah. Karena apa? Terhalangnya doa hijabat huwa sengaling yang menghalangi antara dua na kebulah ke pangeran ya kah? Engke si paling anu engke Kak Dinto tu dosa. Lamun lemangken nek kaki tangkel lempak nggih. Jadi diibaratkan orang Kak Dinto aten orang Kak Dinto diibaratkan kertas kosong. Mon alakone dosa neka seakan-akan orang gila abri titik celeng di dalam kertas neka. Timon Pak Areh insyaallah dosa gila pate banyak kini kaki sering pada pengajian, pada imtihan, pokoknya kegiatan-kegiatan silaturahmi, lebih saling nyeporah, napa? Saling aseporah terus saling nyon seporah. Dari Kak Dinto, dari dikuranginya dosa kita, dosa dan kaulah sareng pada panjenengan sedaja Kak Dinto ngereng betet yakin wasilah termasuk bulan puasa karena betet yakin wasilah baabaan untuk nyonaki kenapa nyonaki tua dak mantan laki juga ndak mantan bini kemoga teti sejuduan sisae kemogaan kenapa teti sejuduan se ridhoi sareng Gusti Allah karuniai anak soleh ben solehah beteti anak soleh soleha berarti keluarga saya cinta de ahlul ilmi, saya cinta de para ulama. Karena Kak Dinto kenapa betul semua malam juga lebih malam semangken Kak Dinto malam Jumat. Malam apa? Malam Jumat. Gula biasa malam Jumat nega tidak menerima ajakan ngopi bareng lo nerema. Pola nang gula landi raji nih seraji kisah kadang lah. Nah, mon malam Jumat kol belu kilo mulai lecet badekimah dan itu setengah jam boleh. Duh mana polong bi kancana lah kelopain. Setengah jam boleh. Dan ega polen lo tiga belas minggu lele toror kadang. Ini polen malam Jumat nih kan apa? Arobakin apa? Afdolul laili jepun. Orang serakalan Afdolul laili kan sekali Lailatul Jum'ah. Lah termasuk Kak Dinto. Takong apa? Kak Dinto menghambat atau mengganggu kegiatan-kegiatan sesai. Ya Kak Dinto. Boleh Rasulullah atabu wa fi bud'i ahadikum sodakoh. Nggih.
dalam ingkine kah kemaluan panjenengan sedaja mun nabi kadinto tersalurkan napa jalur si halal maka kadinto dadi disodako maka umpama si laki tinto jara kak huda nih kah umpama anu ke si bine kan elek sodakuan bisa kebayin apa kebayin kode kan tangki dijukan saya terakhir saya teroi pesan iki gak dinto mon nabi tero kenging anak-anak si soleh tintoman mireng keterangan iki gak dinto dari dabuan waqaddimu li anfusikum jadi sekiranya panjenengan sedaja mon ngapolong raji panjenengan sedaja neka ada buaki waqaddimu li anfusikum artinya bil napa bitoat atau bil hasanat mana bisi biasa sebisa mungkin maos napa maos bismillah pamala kiesto nama pasempurna bismillahirrahmanirrahim tak tulat malai tambah Allahumma jannibnas syaiton wan jannibis syaiton wan jannibnas ma razaqtana dar mangisah karena nek lanceng gelu bae niki munda mantan anyar nek lanceng yang gelu mon bisa bismillah singkat bis langsung nah Monabi guru dan kaulah Sayyidina Maimun kadinto tomane preksane salah situng tamoy polan beliau neka agaduan potra laki belu setuju kadinto orang alim bodoh sideti benapa lulusan Kairo bodoh pokoknya macam-macam beliau neka orang saya setuju orang alim setuju orang keratu ke masyarakat setuju kadinto preksanin penapa ki kadinto beliau maos waqaddimu li anfusikum kadinto kemudian beliau adabu monabih ngajek ring laki kering bine kadinto napa pakon maos la ilaha illallah selake monabih si bine kesokan artinya tamkin artinya tepak bisa kesokan maka si bine nyampit napa kelaban dabu Muhammadur Rasulullah maka insyaallah kelaban perkara-perkara sisae pemaosan sisae wirid-wirid sisae dalam sebelum dua sisae dalam sebelum kadinto maka kadinto mangken aparenge labet otaba asar de anak-anak si mangken bekal elahirin dari keluarga kadinto malar moga keluarga kadinto jajudan kadinto teretan Nurul Huda sarang Mbak Tuti kadinto dadi jajudan sisae jajudan se selamat jajudan se terus selanggeng sampai dunia kantos akhirat dadi jajudan se keduan keturunan si soleh solehah keturunan si seneng da ilmu seneng da ulama ala daniyah kullu sunnah al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Allahumma alif baina qulubina wa aslih data bainina wahdina subulas salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan Allahumma ja'alna syakirina li ni'matik musnina biha qabiliha wa atimha alaina Allahumma ja'alna ya Allah Allahumma arzuqna husnal khitam wa dukhula ila daris salam ma'al imani wal islam ya dal jalali wal ikram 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 aminna ala dinil islam ya jami'u ya jami'u ya jami'
يا جميع الناس ليوم لا ريب فيه اجمع بين هذين العروشين في خير ولطف وعافية اللهم ارزق بينهما أولادا صالحين من أهل العلم وأهل الخير من أهل التقوى والاستقامة اللهم بارك لهما في عمرهما وبارك لهما في رزقهما وبارك لهما في ذرياتهما وبارك لهما في علمهما وبارك لهما في كل ما أعطيتهما اللهم صل على سيدنا محمد صلاة نحصل بها ذرية طيبة وعلى آله وصحبه وسلم بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة